Is mis comforta agus rugu agus tógu me ag chun na Gaillimh. Is cé go a bhééis a bua? Gaillimh. Hello, is mis Anna. Agus is mis Sinead. Agus is as Gaillimh muid. Agus tá Liam teachtáile the weekend. Woo! Tá mis as chun mé a chonig muid as chun na Gaillimh, so ba mé ag taíocht heh chun na Gaillimh. Tá mé coní rascail be an bu ag Gaillimh. Tá mis sin chuna is spideal agus be an bu ag Gaillimh le chuna dé. Tá mé cínta go mé bu ag Gaillimh. I mean, come on. Woo! Smas Andrews as stún alméis capan go mé an bu ag Gaillimh. Is as Gaillimh agus ba an bu ag Gaillimh. Is as bailal luan mé agus be bua ag Gaillimh. Gaillimh. Well, is as mó meise ó an tús ach mar sin héin cósa béildar sí na Gaillimh, so tá méid strú go móla Gaillimh a bhuachaint. De Domhnaigh agus béidir in dhé sin go mbeadh sam híos ag mó. Es let mór me agus tá Gaillimh go brúpans. Na bhfuiltaig? Gaillimh. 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 Is as an roing dom agus thom sé cinnte bheith buige Port Láirge an Domhnach. Cinnte? Cinnte. Cinnte? Domhnach. As Gaillimh. Blockley a Gaillimh. Yeah, as Gaillimh. By Tommy long cinse go mai mua ag Gaillimh. Long cinse. Long cinse. You don't know. Fear. Long cinse. Cuig puinte leid. Is as mainter Port Láirge na héin manisiúna agus na chuna é beag bua ag manisiúnéisio. Woohoo! Gandát, beag an bu ag Port Láirge go déir seachtainna. Na dé se bú! Is the one you hear Hunnell me sé agus marim go mé an bu ag Port Láirge Dé Domhnaigh. As a rion mé. Tá sulam go luí Port Láirge. Be mé an sásta. Port Láirge! Woo! Well, is as chorcaig mé héin ach díorthing go méid an bu ag Gaillimh ach bhrealam líomháin go muach Port Láirge. Is as chlár mé. Agus cé go bhééis a bua? Oh, Gaillimh. Is as limlach mé? Is as Gaillimh mise agus Gaillimh a bu! Cé ús tá dúna? Port Láirge. Gaillimh! Gaillimh!